Sa nouvo desizyon i swiv plizyer diskisyon e negosyasyon konsernan lafason ki Zil Arid pe deza ganny okipe e osi lekel ki kalifye pour pran sa responsabilite. Sosyete Rwayal pour Konservasyon Lanatir, RSNC, in tonm dakor avek Sosyete pour Konservasyon bann Zil, ICS, ki ICS i sa lorganizasyon ki a okip rezerv natirel Zil Arid. Dernyen fwa ki en zil ki an konservasyon ti ganny met anba responsabilite en lorganizasyon lokal ti an 1979, kot Sosyete Rwayal ti pas Zil Aldabra avek Fondasyon bann Zil Sesel, SIF. Dan prezans Minis pour Lanvironnman, O Komiser Britanik, Sekreter Prensipal pour Tourizm e bann manm RSNC, Chairman ICS, Adrian Skerrett, in dir ki pour pas bay avek sa lorganizasyon lokal i ofer plis loportinite pour bann syantis lokal pour zot etidye devlopman bann plant ek zannimo lo sa zil. I osi permet zot pour devlop sa zil pour atrakte plis viziter pour vin apresye sa ki Arid i ofer. This is an extraordinary achievement for ICS and one in which all its trustees should take pride. However, it's also one in which the whole of Seychelles should take pride as a sign of confidence in local management and local respect for the environment. As we celebrate this achievement of ICS, I'd also like to pay tribute to the excellent work performed over the years by RSNC to protect the heritage of Ariid Island, and in particular, RSNC's record in producing excellent scientific reports. Monthly reports have been produced for the last 20 years and given wide circulation in the conservation community of Seychelles, while annual reports have detailed a wealth of information on the flora and fauna of Ariid. Msye Skerrett i dir ki travay RSNC lo Arid in anmenn bokou pour Sesel e ki sa i montre degre komitman sa lorganizasyon Britanik pour kontribye anver konservasyon lanvironnman en landrwa, menm si i sitan lwen avek Grann Bretagne. I dir ki Arid, en zil avek en gran popilasyon lezar rar e plis ki 1 milyon zwazo, i en responsabilite enorm pour ICS, me ki sa lorganizasyon i osi bezwen sipor lezot, enkli Minister Lanvironnman. The lease will be tied to a list of management and conservation targets set by RSNC, which ICS must aspire to achieve to be deemed worthy managers of the reserve. An annual performance audit will be carried out for the next 3 years. At the end of this period, ICS will be expected to achieve at least 75% of its targets. However, it is our goal to achieve more than 100%. That is, not only meet all the targets set, but be able to say, "Look, we have exceeded expectations." Minis pour Lanvironnman, Ronnie Jumeau, i dir ki ICS pou ganny sipor ki enkli sipor finans, teknik e lozistik pour okip e devlop Arid, sorti kot bann vre partener lokal e enternasyonal ki annan bokou lentere dan proteksyon lanatir nou bann zil. Parmi bann lokal, Minis Jumeau in nonm Seychelles Breweries, ki'n deza donn 460 000 roupi pour konstri en nouvo sant viziter lo Arid, e osi lakonpannyen devlopman pour bann zil, IDC. In osi nonm Diageo, ki lakonpannyen etranze ki finans Seychelles Breweries. Minis Jumeau in remersye RSNC pour sa konfyans ki'n mete dan Sesel e in dir ki li menm li i annan konfyans ki ICS pou fer en bon travay lo Arid. In osi asir ICS ki i kapab kont lo son minister pour son sipor dan tou fason posib. For the NGOs to do this effectively, we need to lend them a hand in building themselves up to the required level. This is exactly what the IDC, Seychelles Breweries and Diageo are doing. We in the ministry therefore have no doubt that the Island Conservation Society, with such corporate sponsorship and its own undoubted technical and scientific skills and environment qualifications, will definitely attain the various conservation and management targets it has agreed to under the lease. Minis Jumeau ti osi prezant Dokter James Cadbury en kado remersiman, en kokodmer ki lo la i annan en mesaz remersiman pour son fanmir. Dokter Cadbury i garson defen Christopher Cadbury ki ti ofer RSNC larzan an 1973 pour aste Zil Arid. Dokter Cadbury dir ki in touzour en rev son papa pour remet sa zil anba responsabilite Sesel. I think you'll all agree it is a treasure not only in Seychelles terms, but in world terms, this island. And I'm You know, my father was crazy when he bought it, but he never wanted the island to remain in his private hands. He always felt that it was a Seychelles island and it was for its birds, its turtles and its total wildlife that he was protecting it forever. And that is the thing that I hope ICS, and I'm sure it will, continue to do. Arid i rezerv natirel pli enportan parmi bann rezerv lo bann zil granitik dan nou larsipel, menm si pa tro lontan pase i ti enn bann zil ki dimoun pa ti tro nonmen. Me konmela, sa zil i enn pli renonmen parmi bann zil dan Losean Endyen kot zwazo lanmer i viv, e bokou i menm dir ki i osi enn bann rezerv pli enportan dan lemonn. Toulezan, plizyer santenn etranze ki vin Sesel i azout Arid lo zot lalis aktivite. I menm annan ki vin zis pour vizit Arid. Pour vin Arid, zot plizoumwen al Praslin avan, epi pran en bato, parfwa pour plis ki 1 erdtan vwayaz avan ki zot apros Arid. Dan lwen, ou kapab vwar montanny pli o lo Arid, Gro Latet. I ti dekouver an 1756. I mezir 134 met oubyen 435 pye par lao lanmer. Lo sa zil ki mezir preski en swasanndizenn ektar, napa landrwa pour bato koste. Ou bezwen debark lo lans dan en pti dinghy. Fodre esper en laroul ki ase gro pour ede donn dinghy plis ler pour li mont lo lans e osi anpes lelis masin tous dan disab. Lanmer otour Arid i telman ble ki parey dan fon en basen naze. I pli gran sours manze pour bann zwazo lanmer ki viv isi Arid. Lans kot bann laroul kristal i kraze, i borde avek pye koko ek patatran. E dan enn de landrwa, i menm annan pese. Lo sa lans, tortidmer kare i mont ase souvan pour vin ponn. Enn fwa ki ou lo lans, ou ganny akeyir par enn bann travayer ki gid ou ziska kot langar viziter pli o lo lans. Ou pey en pti larzan ki al dan en fon ki servi pour gard Arid konman sa rezerv ki'n vini e fer sir ki i kontinyen parey i ete pour ankor byen lontan. Isi anba langar, ou kapab swazir en souvenir avan ou kit zil. En lot fason apard bann portre ki ou tire ou menm pour rapel ou sa de trwa erdtan inoubliyab ki ou ti pase Arid. Ti an 1970 ki ti ganny deklare en rezerv natirel prive par Guy Saint-Jorre, ki ti egzekit bann lord bann Chenard, met sa zil pour apepre 100 an, avan ki zot ti vann li avek Christopher Cadbury an 1973. Christopher Cadbury ti aste Arid lo lapar Sosyete Wayal pour Konservasyon Lanatir, RSNC, ki ti deklar sa zil en rezerv spesyal 2 an pli tar anba lalwa Sesel. Lo Arid, sel dimoun ki reste se bann ki okip li, ki enkli trwa rangers ek en fiy ki travay avek rezerv. Se zot ki anmenn viziter fer letour Arid. Zedi le 16 Oktob 2003, Tony Jupiter i swazir group medya pour anmenn nou vwar pli pros bann kreatir ki serten nou in zis vwar dan liv oubyen lo televizyon. Nou pou selman fer en pti letour dan leba, dan bann santye ki a pran nou omwen 2, 3 erdtan ler nou retourn kot langar. Premye, nou pas kot sis lakaz kot Tony ek lezot i reste pandan zot letan lo Arid. Arid i annan pli gran varyete zwazo lanmer ki okenn lezot zil Sesel apard Aldabra. I annan 10 lespes ki vin ponn isi, menm si letan ou pe fer letour ou pa vwar tou le 10. Sa se akoz zot pas plis zot letan lo lanmer. Sa enn i en payanke lake blan e i form parti enn bann pli gran koloni son lespes dan lemonn e zot pas bokou zot letan isi Arid. Makwa ek golan, nou vwar zot preski partou, swa tousel, swa par de, me makwa i plizoumwen an gran kantite. Lizour, bann zwazo lanmer lo Arid i al rod zot manze lo losean. Ler zot lo zil, zot pas plis zot letan dan pye dibwa ki fer li pli fasil pour pran lavol. En lepok, Arid ti osi landrwa reste en gran popilasyon pisantez ki pandan 19yenm syek ti ganny deklare preski disparet. Pandan sa letan, bann premye zabitan sa zil ti depan bokou lo lavyann ek dizef zwazo, me laplipar ditan dizef golet. Me par mirak, sa bann lespes in sirviv avek led bann syantis. Lannen pase, par egzanp, BirdLife Seychelles, ki konmela Nature Seychelles, ti anmenn en nouvo group pisantez lo Arid pour ede ogmant son koloni laba. Sosyete pour Konservasyon bann Zil Sesel, ICS, i dir ki la ki responsabilite Arid i dan son lanmen, i bezwen kontinyen sa travay ki Sosyete Wayal ti pe deza fer pour fer sir pour okip byen Arid, ki sa bann lespes e osi lezot, enkli bann plant, pa zanmen disparet. Dan nou promnad dan rezerv, nou zwenn Minis pour Lanvironnman, Ronnie Jumeau, ki pe retourn kot langar viziter. Ki mannyer ou vwar Arid? Ou'n deza vini oparavan? Non, i mon premye vizit. Me ler mon ti debarke lo lans, enn bann premye keksoz ki'n vin dan mon lespri, se ki pour en dimoun parey mwan, Minis Lanvironnman, ler ou vizit en landrwa koumsa, i fer ou rapel akoz mon fer sa travay ki mon pe fer. I enspir. La menm pour retourn Mahé, toultan annan dimoun ki pe esey dekouraz ou. Dimoun ki annan pa konpran akoz ou fer serten keksoz, ou bezwen toultan pe persevere. Sa ki nou pe gete la pa egziste dan okenn par dan lemonn. E menm Sesel. I annan zis en Arid. Dan lezot zil ki en pe parey, kanmarad, be Arid i Arid, i annan bann lespes isi ki ou pa pou zwenn dan okenn lot landrwa. La ozordi napa sa kantite zwazo, me Arid, son repitasyon se ki i annan 1 milyon zwazo lanmer, 10 lespes. Sertennman plis, sanmenm sa zil ki annan plis zwazo Sesel, e i annan dimoun i krwar, i dir sanmenm sa zil ki annan plis zwazo dan Losean Endyen antye. Alor ler ou vin la, konmsi, parey ou pe marse, totally relax, e ou gete, ou dir, "This is why I'm the Minister of Environment." Alor ler mon desann la, Mahé pa bar mwan la. Savedir ki mannyer ou pou dekrir valer Arid pour Sesel? Mon pa kapab met en pri lo la. Pli lwen, nou group zournalis ek fotografer medya i ganny atire par en lot de lespes. Sa se bann gro lezar ek milpat. Sa enn la se lezar tengteng. Preski partou ou vwar zot, swa lo en koko sek ater, ouswa pe grenp pye dibwa. Geko bronz, li, i pli gro e nou'n vwar li selman enn de fwa lo tron pye dibwa. Lezar sek ek geko ver i en pe difisil pour vwar zot akoz zot, zot pli pti ouswa pli fen. Arid i sel landrwa ki bwa sitron i pouse. Bwa sitron i fleri enn de fwa par an e son plant i paret plis en brousay ki en pye dibwa. I annan krwayans ki i ti pouse osi lo Mahé ek Silhouette. Ler son fler i mor, bann fri groser sitron i aparet, ki'n fer li ganny son non bwa sitron. Me son fri pa bon pour manze. Dan semen pour retourn kot langar, nou pas en gro pye miltipliyan ki pli gro pye lafous dan rezerv Arid. Lo son bann brans, plis ki en senkantenn zwazo dan zot nik. Nou osi pas obor en zoli lakaz tradisyonnel kot personn pa pe reste. Sa ti lakaz lafanmir Cadbury, kot zot ti kontan reste ler zot ti vin vizit Arid. Tony in osi montre nou zot pti bitasyon kot zot plant enn de legim, enkli kalbas, e zot osi plant zot prop zenzanm ek safran. I dir nou ki letan delo lapli ranpli sa pwi, zot servi sa delo pour aroz zot pti bitasyon. Apre de trwa erdtan marse dan rezerv, nou retourn kot langar viziter kot bann envite pe esper nou pour retourn Mahé. Sosyete Wayal pour Konservasyon Lanatir in dir ki i swete ki Sosyete pour Konservasyon bann Zil a gard sa promes ki Cadbury ti fer pour touzour protez Arid, anmenmtan ki zot devlop li pour atrakte plis viziter. Kanta bann vre zabitan sa zil, zot lanvironnman a touzour reste parey i ti ete plizyer santenn lannen pase, anmenmtan ki zot popilasyon i a grandi e petet en zour i a menm annan ase zot pour emigre lo bann lezot zil.